1979 bisini Tituku Shalmari kok borok hapambai kosina jangmani sal a salni simi taklaibai fil briti dogo yapri barokha o fil briti dog kamani ruksawi Tripura hasini kering thayo hohom dodom khlaye Tripura sani kanmung chumung rusamung musamung ni bisingti kok borok hapambai kosina jangmani sal pala jagi tongo asu kimia lahar him botok khlaye kok borok hapambai kosina jangmani sal pala jagi tongo obahna nathongmung Samung ni bisingti mangpili na thong nujagai phaikya longtrai beli amjayabo belekena hohom dodom khlai samung ni bisingti longtrai beli ni moina ma amsani lokorok bahino lahar him boto khlai tongthang lai kok borok habami gosina jangmani sal pailecha nainedi tinapli lamsogo srangjati habanong ni bakkai singjotun tini saimanul je tini ni 19 January o salo Tripura hastini lukorok jotono Tripura sai hinjanai roni kok borok kok thaino de nei palai jagi je kok tini ni salno palai jagi tongmani salo haino hai tini longtrai beli wo bo kaisa Krishna Deborma SB school rungnokhla ni si himlayo jagani moina mani lukorok kaitam bodol ni bukhakti khe bro jaga kok borok de na palai lai hom dodom khai bong ni mosamung hai ka bichini sirisitini kanmung chunmung hai ka ba mosamung no tilai no tini jaga bilai khna tong tholai himlai tongayo tam ni ke ba singjoto no saimano je tini ni kok borok deo Tripura haste gnangui ya baire hai ka ba o Bharat hakotor gnangui bo o salongno palai jagi tongmani bo sing krung nugjagi tongo khali sing krung jaga bo nugi pheka tini hai salogo aguli hai thai jaga rogo bo khali tini Tripura sasimiya oina bosoni lukorok bo tini o je kok borok de palai ma jaga rogo nugjakha sini mangpilini bukhakti sing nugjagi tongmani nugjago ge chino jaga bo sing sanan kokhai haisi o je Tripura saroni o je kok borok de no palai thini o sing osuno hohom dorong khin Tripura sarok palai le phaile mani sal nugjagi phaimani bisingtei sing sanani kok thai ngeke jotono no saimano je kok borok no suinani no roman script sanglai phaile mani jagao keremung robo phaimani nugo khoroksa khorong ni chini Tripura saroni bisingo no asu Tripura sarok hamjak laye o salongno palai lai phaiman bisingtei chini Tripura sani bisingo no kichasa kheklai mani hayaka ba nugjagai phaimani mampli nugo bongno sung koina ni chini habano ni bukhakti koina mojogo Tripura sara asugno o salongno palai lai phaiman nuka kai tamge kebengna nang tini hai o salongno palai nani bagai hayaka ba manani thangthini rogo chini Tripura sarok onekta jagao langma arima bo sung nugjagai phaika tamni ke sung o choba no khaiga gase choba ni phol mana hante langma rok bo tolai mani nugu sung o sal ni jaga rok bo chini dononjoy sarsong hai rok bo borok o kok borok de no mana ni thangtini o langma arima rok bo sung nugjagai phaimani nugjago o asuni salo dorase tini hai salogo chini borok lukurok agul hai thai jaga rok bo hom dodongse palai lai mankha obono chini mangpilini bukhakti ke sing phunuglai phaimani nugjagai phayo o jagao je tini chini lukorok hohom dodongke palai man bukhakti borok bai bo sing kokta thani salainani bage sing chai tongnai borok bojagni simi tini himboi borok ni o je salongno palai man jagao tamtamo luaji mungrok tong bongni bukhakti sing silainani bage thangnai takani o je bodol hayaka tini ni kaltham bodol no ti o luaji mung ni lukuro bai hayaka jagni adong somai bo sing kok these thani salainai o tini ni hai sal jaga rogo borok ni o tong sal jara rogo bongni o jaga tam te luaji jak tong o chini kok borok de palai thini o borok bai kok thani dadu noni je tini kok borok de palai ma jaga rogo tam luaji mung rok tong really khabi mani yagulo te tam rok rujangnai hambai sangjati tini really khaimani paimani pore chino jagawa entertainment tongo haja kabangma CCTV ni je thumong pogrok no ti abo kicha aro ngong lainai mane salai jangnai mai pore urung kodung garok lainai sungai janai awon pore puila amon pore hena
Cina ada kisah samung tong. Abo joto no abo cari jangnai carian pori no khela mutuna nai ta. Ngai je kabang mano tong barbo. Abo sing abang abra o khela ni pori bong ne ngori je first ba second tone bung meka sibun ka prize ni bo ବ୍ୟବস্থা খাইজাক ko khai tong tole kha basari na bagai in future jahate bong itebo bukha torui jin silai tebo kaham khainani bagai singbong no fan lama phunugo tai fan bori uta te kaisa ngate sungtini nukjago je college hai jaga rogo onekta school rungthirnai jaga rogo se kok borok dero agini salogo palai jangman nugu tini norong ne jaga bo kami hisabai noro okok borok de no palai na nei wan sugoi bahai kai na kha nei wan ambai abole belai mane go tongthomani no khai ke prashno abong kai jeng wan suka jena obuto belai kotor bresini mani kok jisikri magan nini 46 arung thanga iko amor sing belai khaino mane go mari nai eta min important mari nai important ma hini ma songnai ebong abo jengta khlai jodi thaiang kai next generation ni borok tam sinai ba বিশেষ kai jengta student ba sikla ni je kono chalai rong no bono jengabai no tini bongno tukha tai student dong jeng bongno tebo kaham ke bujoknai phunuknai proti bosor no jengta khlainai taklai he bisi jora bo malia ba bisi borok bong khalin kai jeng obno tekisa kaham tekisa kotor oba hai khlainai hinu wan sulai cheda sung yango adong luajine adong rokbai bo sung kokthese chalaika sung jotono saimon je tini tring bisi ketal bo haino agini simi khlaijam hana kaisa kini jagao khlaijam hana bising ti khaye tabuk chini te prasaro sirik mabai tini taklai hai bo soroga sung tring bisi ketal bo kurung thaya palai jaman nugo chini ti prasaro ne lam songmani hayaka ba tring bisi ketal ne palai lai mani sung nukjage phaika obo kok borok debo asike sino agini simi sinumung rimani bising tibo kurung jagao palai jaman nugyani bukhakti khaipano tabuk truk thaye kami amcha rogobo kok borok dena palai nan bagai sirungge hayaka ba punungnani bagai no borok tini borai odaga rung sirungmani hoitebo phaijagya kami hisabai chini te prasarongni kok borok de besuk jorate nangkungmani o sal ne borok punungni dinani bagino kami ni bukhakti ke borok tini ni o sala palai taman nugu sung oborok kok thaibai chini habanok sarangjati habanok bukhati ka sanam jungo teruk khana sijalai na nai teruk khana chini te prasarongni siri sitini romina rangnan bagino chai tolainai sung borok ne jaga tini phainu kai man kami ni bukhakti bilai khana tong thotor jata to beruchuk bura hayaka ba sikla jagra school chatra rok borok bilai khana himlaijak amte khana borok tong thlaijak nai tongni chini sarangjati habanok bukhakti sung bongni o luaji mungno kabajas khaitunan bagino sung phai sokbaja ambai